Tini khe diboro chengkha. Chwng beraina hinwi, ongkhorlaina hinwi ekdom ready wngjak ta. Abo se nala kwkwi phaiya, phaiya. 12ta o ongkhorna kok se. Pura 1:30 wngwi tongkha, tak phano phaiya. Khe naisingwi tonglaio chwng tabuk. Naisingmang, naisingmang, naisingmang. 1:30 tamo ready wngmani khe tak niya. Ready wngmani balukjak. Ani phungo eko mami rok song, mami khe song nangliya, miyani mui bai no chakha. O phungo omo songkha ang muphrai mui, hinkhe ani dolno hwnkhe 12ta o phai hinwi phai, 12ta ni swkang sopai tongkha, abo se naigadi. Hinkhe naisingano tei kisa naisingwi naigena hai khe chini chwng ongkhor laini hai debo. Hinkhe norokno update rinai chwng oda ongkhor ongkhai hai khe aswk ready wngma pore hinkhe ang khulugwi le nogo tongwi maya tei. Kitsa phano ongkhorwi ma hainai, naigena ta, tabuk time to tongkho. Chwng khe uansukha Nirmohalo thana hinwi ta. Hwnkhe abo wngkha to chwng 12ta ni bisingo ongkhorna nango, kani bo tuition bo tong bwla. Hwnkhe ani 11:30 o no paikha ta, hwnkhe kwkwi song lenai hinwi songkha ba, naisingte naisingte ko 1 jora hai phwrwng tongkha ta eko. Hwnkhe kam bagwi bono bo student rok narwk tonikha ta. Abo se naikhe ta di 1:30 ang ready dakti dungo, 10 minutes rok na se nangya. Chwng ta khe cake chanai. Haino naisingte naisingte kisa chai tongo. Chagana. Hello. Plan rok khaikhe chwng ye haino hotak chang khe chwng. Tini plan khaikhe bwla bagwi wngliya ta. Sok se tong kha. Tei bor thangma nai. Chwng chwng belai sinai nya. Abo chagana. Nogo tongna bagwi omtwi khe dress ma khailaikha ta. Tamoni khe chwng ma thangliya. Flop wng thangkha. Tabuk khe nogo se mamui songwi mai chalai sinai hinkhe ang tabuk ri change khaiwi nokni ri kanwi mamui rok songwi mai chalainai swkang. Muya ondru songnai, hinkhe tei mui songnai, tei tamo songnai, kunu songna kwrwi. Hinkhe norok bai mamui songbaiwi mairok chabai malalai sini. Sele sukha ang, pura thamchi kai thangkha ang. Tang kha bo nogo tongna bagwi sira ang yang khe kam pai rwmani phung rogo pra pra khaiwi. Kunu lab kwrwi kha plan khaimani. Flop wngjak chini plan. Plan khaikhe flop wng. Emon chwng thangmano sarigo naigena ta. Ang dibo khiring khiring beng thana hano. Kun jaga thana se kwrwi. He da. So naigena ta nogo mai chabai sarigo uansuk naigena. Bwtwi wngno. Ekhe mood change wngkhe nogo no ludo rok thwngwi tongnai he da. Bo chini nogo phai balok sukha hwnkhe malai balok sukha chwng 1 month rok wngkha na. Yes. 1 month rok wngkha na. Malai balok sukha. Hwnkhe norok bai mami rok songwi mai twi chabai malai sini. Ko chini buphangni bujan kwlai se amtwi khe munwi tongkha. Hwnkhe tabuk chai naigena, Debu no try khai naigena. Ang chai chini oro no raijak. Chao de. Hwnkhe try khai de. Tu kepek. Cha de, kisa chai nai de. Chai nai de. Chai nai de. Ang khe chai nai de. Borok chaya khe kepek wng thangkha ta bini bo munwi. Tola kwlai mun tongkha. Tamo? Ongkhorwi mali, ongkhorwi mali yang chade. Gangla bwthai bang tongkha ma kheno ang gangla se ma khagwi nai. Nogo beraina himale. Nogo beraina, ai, no beraina himale nogo se ri change khai mami rok songwi. Thebung bwsli mosdeng songkha, hwnkhe tei mai songkha, hwnkhe tei muya ondru songwi rwkha. Hwnkhe kwkwi song naising tongo, bongno chicken kwchar mani taphano phaiya kho, uko ler mani 1 hour wng thangsa kho, mus tubi maya kho borok. Hwnkhe ko jotono song paikha, mai rok song paikha. Hwnkhe borok phaiwi jotono ready ta, uko bini oro rwnai manwi rok, masala rok. Hwnkhe jotono ready khai rwkha, hwnkhe tabuk borok phaikhe no suyagwi songwi rwkhe nangkha. Lengkha, nogo ang taphano bwkha kha hamya wngwi tong. Ma berayani. Kwkwi songbo phaina ler sukha, tabuk chwng already 4 PM wngwi tongkha, hwnkhe ang o jaga chicken songwi rwkha ta, hwnkhe chicken kisa se tubujak, mane je chaya, wahan chaya rok hwnkhe oro chicken songwi rwkha, oro khe wahan mosdeng khaina bagwi wahan. Ang tamo tamo songkha naidi ko, muya awandru khundru berujak songkha, mo khe thepung bwchwlwi khai rwkha, thepung bwchwlwi mosdeng, mo khe ang chaya hinwi theng bwswrwi mosdeng khairikha, tabuk to mosdeng chana hinkhe ba. Mo to jotono chai mano, hinkhe ang bo chai mano hinwi khai rwkha ta. Moso rok khe ready wngya kho mosdeng ni bagwi, hinkhe khe mono mui jotono ready wngkha khe mono yogwi dengri khe wngkha. Maila o khuisukha khuinai. Eko oro ready khe ri rwbaikha ta rawui nai mo mosdeng ni bagwi. Phaidi phaidi hwnma se phaiya. Ayung tongwi tongo hinkhe sabo saya khe ba net sukha tw. Hinkhe nogo no wngsinai chini program flop wngwi thangkha pura. Beraina hinwi tongo. Hinkhe tabuk mono kisa bwtwi ri risinai, kisa no rwnai kwran khe songnai hinkhe bongni o bahan rokno nai tongkha. Eko hinkhe tamo munkhaino mai chai mankha. Mai khe khuisukha je phungni 9:30 o ang chama si. Ampore cake kisa chakha kwcharo, saichuk chakha sini. Hojom wngkha diba? Takhe mai chaganai, mamui mung songba khe mai cha sini. Takhe chwng mai rok chai hai bikha. Hinkhe kwkwi song khe mai chaya, chwng siming chao. Kwkwi song khe tamo, omo no chwngno thanai. Ready. Sitra. 24, 25, 26. Nala kwkwi. Ano tamo sili. Tamo khe chwng. Ani beri tongnai saka mai chamani o pung suka wngkha himwi tongnai hojom khaina bagwi. Aphuk khe tamo khai tong. Tama khai rong barliya baran jora paithang bai jotono. Lagre chung tungjak. Mo ang school ni umsuk se khogwi twi he umsuk umsuk. Umsuk nai bwtke erwi tongkha. Oro bo erjak, para bo erjak. Oro bo erjak. Eko oro bo erjak. Oro kairimani. Simsi kisa barwi tong. Yango. Eko mo khe barkha. Barwi paina se nai tongkha. Ang saisi maya. Tak se nugwi rwo. Eko naina. Oro eko oro bengthaka oro bwkhwrwi wngwi tongo. Swngta. Borok do haino baro. Tabuk khe nana yang asuk sum. Tabuk khe chwng mairok chakha, saka phaikhe himgana hinwi mai tai dum sukha. Ano debo. Hinkhe tabuk muskino vlog ni sinai, actually chwng ma thangya plan chasa chap phika sama khe haphano wasisuk thana muchungwi aswk ready wngmani pore se ma thangya rok thang joliya diba. Hinkhe kwkwi songwi thwngwi tongo, chwng jotono mai chabai. Kwkwi songwi chaya. O saka phaiwi tonglai khe ta tabuk khe. Tabuk already 5:30 lai tongo, 6 rok chwngno nai tongo. Horni tei mai chana nangya. Hinkhe norok bai bwswk khe no ma lai sinai, ta kaisa vlog o ma lai sinai do.